Жеӏэ Умар радиаллаху анху, зэгуэрым, жи, Алыхьым и лӏыкӏуэм, саллаллаху алейхи уэ сэлэмым, дыбгъэдэсу, жи, зы махуэ гуэрым зылӏ къыкъуэкӏащ, и щыгъыныр егъэлеяуэ хужьщ, и щхьэцыр егъэлеяуэ фӏыцӏэщ, гъуэгум тетауи ауэдэфэ темыту, дэ тщыщуи зы цӏыхум ар имыцӏыхуу. Мис ауэдэу къакӏуэри, Бегъымбарым, саллаллаху алейхи уэ сэлэм, къыбгъэдэтӏысхьэри, и лъэгуанжьитӏыр, мобы и лъэгуанжьитӏым пэщӏигъэуващ, гъунэгъуу игъэуващ, и ӏитӏыр и куэм куитӏым трилъхьащ. Трилъхьэри жиӏащ, Уа Мухьэммэд, ахбирни анил ислам. Япэ дыдэу упщӏэ итар Ислам жиӏэра? Ислам щӏэупщӏа. Мис абы къыщыщӏэупщӏэм цӏыхум и ӏэпкълъэпкъкӏэ илэжьхэм и гугъу къыхуищӏа бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. Шэхьадэр, шэхьадэ жыпӏэныр, нэмэз пщӏыныр, сэджыт птыныр, Рэмэданыр къэбнэщӏыныр, унэр, унэрщ. Каӏбэ жиӏэм, нэгъуэщӏ жиӏэм, унэрщ. Унэр хьэдж пщӏынырщ. Сыт хуэдэ унэ? Каӏбэрэ пхузэфӏэкӏмэ, гъуэгу хуэбгъуэтмэ, абы укӏуэнщ, хьэж пщӏынщ. Ар жиӏа иужькӏэ, алейхи сэлату уэсселам, модрейм садакътэ жиӏа. Садакътэм лӏо къикӏыр? Пэжщ, пэжщ, жыпӏар. Арати, ягъэщӏэгъуа, дауэ мы езыр щӏэупщӏэу икӏи пэжщ жыпӏар жиӏэу. Нтӏэ, иманыр зиӏысыр къызжеӏэ, абы и хъыбар къызжеӏэ, щыжиӏэм, Иманым мыращ жери, моуэдэу зэрызэхэлъыр жери, и пкъыгъуихыр къыжиӏа. Къыхэща Аллаху Тэхьэлар уи фӏэщ хъуныр, мэлэӏичхэр уи фӏэщ хъун, тхылъхэр уи фӏэщ хъун, лӏыкӏуэхэр уи фӏэщ хъунщ. Адэкӏэ къемэт махуэр уи фӏэщ хъун, аль-къэдэрым и хъерри и шэрри уи фӏэщ хъунщ. Мис апхуэдэу щыжиӏэм жэуап къыщритым, пэжщ жыпӏар жиӏащ аргуэру. Ихьсаным къысхутепсэлъыхьыт-тӏэ щыжиӏэм, ихьсан мыращ зиӏысыр жиӏа. Алыхьым ухуэпщылӏын плъагъу хуэдэу. Уэ умылъагъуми, езым укъелъагъу. Адэкӏэ Джибрил алейхи сэламыр зыщӏэупщӏар сыхьэтра. Къемэт махуэм и цӏэхэм ящыщщ ас-саа. Абы и гугъу къысхуэщӏ щыжиӏэм, зэупщӏам, еупщӏам нэ нэхъыбэ ищӏэкъым, зэупщӏам жиӏа абы теухуауэ. Нтӏэ абы и нэщэнэхэм ящыщ зыгуэр къызжеӏэ щыжиӏэм, мыхьэращ, мыхьэращ жиӏэри абыхэм ящыщ зыгуэр къыжриӏа, абыхэм щыщу пщылӏ цӏыхубзым и пщыр къилъхужын, лъапцӏэ, пцӏанэ, тхьэмыщкӏэ, мэлыхъуэхэр, унэ дэщӏеинкӏэ зэпеуэнхэр, зэхьэзехуэнхэр. Жери, мис ар жиӏа иужькӏэ, абы и жэуапыр кърита иужькӏэ ежьэжащ. Иужькӏэ зы зэман текӏа иужькӏэ Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам Умар къеупщӏащ, а къакӏуэу къыдэупщӏар хэтми пщӏэрэ, жери щыжиӏэм ищӏэтэкъыми, Аллаху уэ расулуху а'лэм, тӏум нэхъыфӏу ящӏэ, жиӏа. Ар жиӏа Джибрил къэкӏуауэра фи диныр фигъэщӏэжыну, фи диныр къывгуригъэӏуэжыну, жери ара хьэдисыр къэзыӏуэтэжар Муслим, Муслим и закъуэ. Сщӏэкъым щыжиӏэм щыгъуэ Джибрил къигъэнаӏым а упщӏэм и жэуапыр ауэ сытми икӏи. Атӏэ езы дыдэр умыщӏэми, сэ абы и нэщэнэ гуэр къатщӏэми, абы зыгуэр къыхэтхынщ жиӏэу, е къыхахын мыдрейхэм жиӏэу. Нтӏэ, зи мыхъумэ, абы и нэщэнэхэм щыщ зыгуэр къызжеӏэ. Жери щыщӏэупщӏэм, пщылӏ цӏыхубзым и пщыр къилъхужыныр, лъапцӏэ, пцӏанэ, тхьэмыщкӏэ мэлыхъуэхэм унэ дэщӏеинкӏэ зэпеуэныр, жиӏа, зэдэжэныр. Мис ар и нэщэнэщ, жиӏа. Нэщэнэр амарат е аламат. Яни ар гъунэгъу къызэрыхъуар къыдэзыгъащӏэ гуэр къыджеӏэ. Къыджепӏэм абы зыгуэр къыхэтхыну. Лӏо къыхихыну цӏыхум ар гъунэгъу къызэрыхъуар къищӏэу щытмэ, шынэну, гузэвэну, зыхуигъэхьэзырыну. Абы ещхь цӏыхум и лӏэныгъэри къызэрыблэгъар къищӏэу щытмэ, нэгъуэщӏ хъуӏэ и дуней тетыкӏэр, и гупсысэкӏэр. Къемэт махуэм и нэщэнэхэр ӏыхьищ иращӏыкӏ щӏэныгъэлӏхэм. Зы ӏыхьэр нэщэнэу къэхъуахэр, иухахэр. Адрей ӏыхьэр. Нэщэнэу иджыту къэхъухэр. Ещанэр нэщэнэу къэхъунухэр. А ещанэр нэщэнэшхуэ, къемэт махуэр къызэрысыпар, гъунэгъу дыдэ зэрыхъуар уэзыгъащӏэхэращ. Мыбдежми къыхэщар дэтхэнэра? Блэкӏахэра, хьэмэрэ къэкӏуэнухэра, хьэмэрэ къэхъухэра? А? Мыбдеж къыхэща итыр. Тӏум хуэдэуи пхужыӏэну, ара? Тӏум хуэдэуи пхужыӏэну. Уеблэмэ къэкӏуэн къэкӏуэнкӏэри хъунущ пхужыӏэну, пыухыкӏауэ, пыупщӏауэ щыткъым, ауэдэу упсэлъэфыну. Пщылӏ цӏыхубзым и пщыр къилъхужынущ. Мыдрейр мо лъакъуэ пцӏанэ къэхъуахэм, мэлыхъуэхэм Тӏэ, хэт нэхъ лъагэу унэ ищӏын, хэт ей нэхъ лъагэу жаӏэу, мис ауэдэу зэпеуэ хъун жери. Аитӏур къыхегъэщ. Амырауэ къемэт махуэм нэщэнэу куэд ӏей щыӏэщ, ара? Щыӏэ? Сыт абыхэм я нэщэнэр фигу къэкӏыжыр? Лиственничная пустыня превратится в цветущий сад. Ар адыгэбзэкӏэ дауэ жытӏэфыну? А? Зэдзэкӏынукъым, жиӏэу ара? А? Нтӏэ, Дэджалыр къызэрежьэнур, Аль-Махди, а? Дыгъэм и къыкъуэкӏыныр, нэгъуэщӏ а даббэ жиӏэр. Нэгъуэщӏи куэд ӏей щыӏэ, ауэ митӏур нэхъ къыхегъэщ. Митӏур нэхъ къыхегъэщ, абы и щхьэусыгъуэр жаӏэ. Митӏум тепсэлъыхьмэ нэхъ игъуэу илъытащ жаӏэ абдежым дей бегъымбар алейхи сэлату уэсселам. Е мыр нэгъуэщӏыпӏэ дей щыжиӏати, мыбы къыщыхигъэщыжа, е абдеж щысхэм зыныкъуэхэм мыбы хэтхэм хуэдэ гуэр хэлъу гу ялъитати, зызэригъэгупсысыжын щхьэкӏэ яжриӏауэращ жаӏэ мыр нэхъ хигъэщын. Къывгурыӏуа? А япэрейм къикӏыр иджы, а япэрейм къикӏыр, пщылӏ цӏыхубзым и пщыр къилъхужыныр. Мис ар абы и нэщэнэхэм щыщщ. Ар дауэдэу фэ къызэрыбгурыӏуэр? А? Дауэ жиӏа? А. Гъэзэуат, зауэ-банэ, мис а ӏуэху куэд хъунурэ, а пщылӏ цӏыхубзу къахьхэри куэд хъунущ. Пщылӏ цӏыхубзыр, а, куэд щыхъуам и дей, ар унагъуэм щисым и дей, абы сабий игъуэту щытмэ, а и сабийр хэт зейр? И адэм ейра, и пщым ей. Аращи, а и сабийри езым и адэм ещхь хуэдэ мэхъу, щхьэхуит мэхъу. Ауэ и анэр пщылӏу ара? Пщылӏ. Аращи, и анэр пщылӏу, и адэр, и пхъур пщыуэ. Апхуэдэу мэхъу, къилъхужа жыхуиӏэм, мис апхуэдэу къыбгурыӏуэ мэхъу. А нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, мис а гъэзэуатхэр куэд хъунущ жиӏэурэ къемэт махуэр къыщыблагъэм и дей. Нэгъуэщӏым абы теухуауэ жаӏар, мис а нетӏэ жыпӏара, а? Быныр адэ-анэм емыдэӏуэж хъунра, пхъашэу, ткӏийуэ епсэлъэжу, пэпсэлъэжу, мис апхуэдэу хъунращ, а? Мис апхуэдэу хъунращ. Етӏуанэрей нэщэнэ зиӏысыр сыт? А? Къеджэжыт мыдей. Как босые ноги и неимущие пастухи овец будут стараться превзойти друг друга по высоте своих жилищ. Мис ар щапхъэ къудейуэра, армырауэ абы къигъэлъагъуэ сыт? А? Къигъэлъагъуэ сыт абы? Цӏыхухэм я зэхэтыкӏэнур сыт дауэдэу? Зыри имыӏысу щытар, псори иӏыс хъуа, ара? Хэт ар жызыӏэу щытар ауэдэ? Зыри имыӏысу щытар, псори иӏыс хъунущ жысӏэу. А? Коммунистхэм жаӏэу щыта. Ауэ зыри имыӏысу щытар, псоми иӏыс хъуу щытмэ, дауэ къэхъур? А? Псори зэхэтхъуа мэхъу. Псори зэхэтхъуа мэхъу. Дыгъуасэ зыри зимыӏэу щытам, нобэ псори иӏэ хъуу щытмэ, дауэдэу ар къызэригъэсэбэпынур абы? Ищӏэкъым къызэрагъэсэбэпынур. А? Исраф хилъхьэну. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, унафэр зыхуэмыфащэм ӏэщӏыхьэну, зыхуэмыфащэм ӏэщӏыхьэнущ жиӏэуращ жаӏэ. Нэхъ мыхьэнэншэ ар, яни, Мыхьэнэ иӏэ хъуну. Тхьэмыщкӏэхэр зэуэ къулей хъуну. Ауэдэу занщӏэу щызэридзэкӏым и дей цӏыхум я хьэлми зехъуэж. Цӏыхум я хьэлым зехъуэж. Модэ хьэдис щыӏэ Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи уэсэлэм жиӏауэ, Къемэт махуэр къэсынукъым, жи, цӏыхум мы дунейм нэхъ нэхъ насыпыфӏэ дыдэу тетыр. Лукаӏ ибн Лукаӏ хъухукӏэ жери. Лукаӏ цӏыху ӏейра. Езыри ӏейуэ, къэзылъхуари ӏейуэ. А? Мис ахэм нэхъ насыпыфӏэ тетыну. Яни цӏыхум и ӏеягъэр нэхъ нэхъыбэхукӏэ нэхъ насыпыфӏэу щытынущ жиӏэура. Яни нэхъ зыхуейр игъуэту, нэхъ зыхуейм лъэӏэсу. Мис ауэдэу хъумэ, къемэт махуэр къэсауэра, къэблэгъауэра. Модэ хьэдиси щыӏэ унафэр зыхуэмыфащэм ӏэщӏалъхьамэ, къемэт махуэм пэплъи щыс жери. Унафэр зыхуэмыфащэм ӏэщӏалъхьамэ, къемэт махуэм пэплъи щыс жери. Икӏи Хьузейфэ абы теухуауэ жеӏэ, цӏыхухэм я унафэщӏыр жи, езыхэм нэхърэ нэхъыфӏу щыщытым и дей я ӏуэхур ефӏакӏуэ зэпыту, заӏэт зэпыту екӏуэкӏынущ. Ауэ я унафэщӏыр езыхэм нэхърэ нэхъ ӏейуэ щыту щытмэ, я ӏуэхур ехуэх зэпыту екӏуэкӏынущ. Лӏо ауэдэу щытра? Хэт къыджиӏэн? Унафэщӏыр уи япэ итра ара? Уи япэ итын хуейр хэт? Уэрэ нэхъыфӏра, аа? Ауэ уи япэ ищар уэрэ нэхъ ӏейуэ щытмэ, дауэ къэхъуну? А? Цӏыфыр сыт жаӏэрэ? Аращ. Мэлыхъуэ, ӏэхъуэ. Языныкъуэхэм дей махъшахъуэ жиӏэу къыхощ. Сытми зыгуэр зыгъэхъу, зыгуэр зыгъэхъу. А зыгуэр зыгъэхъу нэхъ къыщӏигъэщыр ахэр нэхъ тхьэмыщкӏэу щытщ жаӏэ. Иджы ара зэрыщытыр къапщтэу щытмэ, зыри зымыгъуэтыжра ӏэхъуэу мэлыхъуэу дэкӏ хабзэр. Ара ара хабзэр? Нэгъуэщӏ зыри лэжьыгъэ зымыгъуэтым мэлыхъуэу докӏ, ара? Е ӏэхъуэу докӏ. Сторож жыхуаӏэ. Мис аращ жаӏэ къыщӏыхэщымыр. Псом хуэмыдэжу мэлыхъуэр. Мэл зыгъэхъухэр нэхъ нэхъ мыхьэнэншэжу щытщ мыдрей махъшэ зыгъэхъухэм нэхърэ. Махъшэ зыгъэхъухэр тӏэкӏу нэхъ къулеягъэ гуэр ябгъэдэлъу, итӏанэ езыхэри нэхъ пхъашэу сыту щыт ахэр. Нэгъуэщӏ хьэдисхэми къыхохуэ. Ауэ мэлыхъуэр ауэдэу щыт, нэхъ мыхьэнэншэ дыдэу хьэм хабжэ. Кӏуэ мыхьэнэншэу къидгъэкӏыр цӏыху ӏейураӏым, тхьэмыщкӏэ хузэфӏэкӏ. Утхьэмыщкӏэныр тхьэмыщкӏэ жаӏэмэ, ӏейураӏым, ара цӏыхур. Атӏэ ӏейр хэт? Къулейра ара? Ара? Къулейра ӏейр? Къулеягъэми тхьэмыщкӏагъэми елъытаӏымэ цӏыхуфӏагъэр. Мылъкум и хьэкъыр хэбгъэкӏыу щытмэ, а къулеягъэм и зэран къокӏыжынукъым, уеблэмэ нэгъуэщӏым япэ уищыжыфыну. Ауэ тхьэмыщкӏэу уфыгъуэнэду цӏыхухэм уахуэпсалъэу ущыту щытмэ, уи тхьэмыщкӏагъэми укъригъэлынукъым. Ара? Тхьэмыщкӏагъэм укъригъэлынукъым. Атӏэ нэгъуэщӏыпӏэкӏэ утагъэкӏуэну. Ибн Раджаб, рахьимахуллах, мис а Джами аль-Улум валь-Хикам жери тхылъ гуэр иӏэ хьэдис плӏыщӏ зэпкърихыжу. Мыри ящыщт а плӏыщӏым, ара? Феджа хьэдис плӏыщӏым? Мыр абы ящыщщ, мис ар зэпкърихыжу. Мис апхуэдэу жи а лъакъуэ пцӏанэхэр, мэлыхъуэ, ӏэхъуэ, шыхъуэхэр цӏыхухэм я унафэщӏ щыхъуам и деж, мылъкур я ӏэмыщӏэ къыщихуам и деж, мис а унэ щӏынхэмкӏи зэпеуэ щыхъуам и деж, абдей дин ӏуэхури, дуней ӏуэхури зэхэтхъуа хъунущ. Къэхъунур жи. Цӏыхум я унафэщӏыр факъырэр, тхьэмыщкӏэ унафэщӏ щыхъуам и деж, пащтыхь щыхъуам и деж. Ауэдэм цӏыхухэм я хьэкъыр ярит хабзэ, щхьэж хуэфащэ ӏэригъэхьэж хабзэ, атӏэ езым зыӏэщӏелъхьэж жызэ. Мэгужьей, уэ зэи имылъэгъуар къыщыӏэрыхьакӏэ, ӏэщӏэкӏыжынкӏэ мэшынэри мэгужьей. Аращ жи. щӏыжаӏар щӏэныгъэлӏхэм благъуэм и дей, благъуэм и жьэ зытрихам дей уи кӏэ уи ӏэ пшийм нэхъыфӏщ жаӏэр. А? Тхьэмыщкӏэу щытауэ зэуэ къулей хъуам и дей уи ӏэ пший нэхърэ, жари. И щхьэусыгъуэр сыт? А? Пишхыкӏынущ, ара? Абы щӏыгъужу, жи, абы щӏыгъужу ар щӏэныгъэншэу щытмэ, жи, цӏыху пхъашэ, хьэлыншэу щыту щытмэ, жи, динри зэӏыхьэнущ, яни дуней ӏуэхур зэрызэӏыхьэм хуэдэу дин ӏуэхури зэӏыхьэнущ, щытмэ абы дин ӏуэху къыфӏэӏуэхунукъым, цӏыхухэр дин теухуауэ зыхуей хуэзгъэзэн жиӏэнукъым, езгъэджэн е зыгуэрхэм ирезгъэгъэджэн жиӏэу абы и мылъкур хилъхьэнукъым. Атӏэ къыфӏэӏуэхунур а мылъкур зэлъэфӏэлӏэнра, ар зэхуэхьэсынращ. Мис абы теухуауэ дин ӏуэхури дуней ӏуэхури зэхэтхъуа хъунущ. Модэ хьэдиси къехь. Лъэпкъ къэскӏэ, жи, лъэпкъ къэскӏэ, ар лъэпкъыу къащтэ, ар республикэу къащтэ, нэгъуэщӏу къащтэ. Я мунафикъхэр, жи, унафэщӏ мыхъуауэ къемэт махуэр къэсынукъым, жери. Лӏо мунафикъым къикӏыр? Дэ, мунафикъхэр, дэ, дей ар зэпкърихыжу жери, зэуэдэу а унафэщӏхэр цӏыхум я мунафикъыу яхэтыр зэуэдэу унафэщӏ щыхъуам и дей ӏуэхур зэблэдза, зэгъэндзэкӏа мэхъу. Пцӏыупсыр цӏыху пэжу, цӏыху пэжыр пцӏыупсу, анэмэт зыхэлъыр анэмэтыншэу, анэмэт зыхэмылъыр анэмэт хэлъу. Зэуэдэу хъунущ щӏэныгъэншэр псалъэу, щӏэныгъэлӏыр псэлъэну хуимытыжу, ямыгъэпсалъэу. Щӏэмыпсалъэр е ягъэпсалъэми ара, е щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ щыӏэжӏыми аращ, мис а бегъымбарым алейхи ссалату уэсселам зэрыжиӏауэ, къемэт махуэм и нэщэнэм щыщщ щӏэныгъэр яӏэтыжыр, щӏэныгъэншагъэр тез хъуныр жи мы дунейм. Нэгъуэщӏ хьэдисым сыт жиӏэр? Аллахь Тэхьэлам щӏэныгъэр цӏыхухэм къаӏэщӏичрэ дрихьеижыр. Атӏэ зэрыдрихьеижыр щӏэныгъэлӏхэр зришэлӏэжыр. Щӏэныгъэлӏхэр дунейм ехыжамэ, щӏэныгъэншэр къытенэнущ. Къытенэнурэ ахэр цӏыхухэм унафэщӏ яхуэхъунущ. Ар унафэщӏ хъуа иужькӏэ абыхэм къеупщӏынухэрэ жэуап иратынущ мыгъуи. Жэуап иратыну дауэду? Щыуагъэр, гъуэщэныгъэ, аращ езыхэри гъуэщэнурэ мыдрейхэри ягъэгъуэщэнущ. Ибн Рэджэб а унэхэм теухуауэ къыхегъэщ мы унэ лъагэу умыщӏыну жи. Унэр лъагэу умыӏэтыну жи. Ар бегъымбарым алейхи ссалату уэсселам ауэдэу щыӏакъым. Сахьабэхэм я зэманым ауэдэу щыӏакъым. Абыхэм унэ ящӏу щытар удэӏэбеймэ, сыт мы уздэӏэбейм, узлъэӏэсым зэреджэр? А? Абы сыт зэреджэр мы узлъэӏэсым? Потолокхэр адыгэбзэкӏэ дауэдэу? А? Кӏэ жыпӏа? Ара? Кӏэ. Кӏэхэра? Тэмэм. Удэӏэбейм кӏэм унэсу щытащ жаӏэ. А? Мыбы унэсыну уэ, Мусэ? А? Мис ауэдэу зэрыщытар. Яни, ара зыхуэныкъуэри, абы нэхъыбэ хуэныкъуэтэӏыми, ара ауэдэу щӏащӏу щытар. Зы махуэ гуэрым бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам къыщӏэкӏри, зыгуэрым лъагэу зыгуэр ищӏауэ илъэгъуащ. Арати, мыр сыт зиӏысыр жери щӏэупщӏащ. Мыр модэм ищӏащ, жари жраӏащ ансархэм ящыщ зылӏ. Иужькӏэ зэман дэкӏауэ а лӏыр бегъымбарым алейхи ссалату вассалам къыбгъэдыхьат, сэлам кърихати, сэлам иримыхыжауэ жаӏэ. Иужькӏэ къыгурыӏуэри а лъагэу дрищӏеяр щхьэщиудыжащ жаӏэ, ар къызыхихар къыгурыӏуэри. Модэ хьэдиси къаӏуэтэж цӏыхум цӏыхур дэӏэбейрэ и ӏэ зылъэӏэсым и щхьэж дрищӏейуэ щытмэ, ар и щхьэ къихуэжынущ жери. Дауэ абы къикӏыр и щхьэ къихуэжынущ жиӏэ? А? Къехуэхыу и щхьэм къытехуэнура? А? Тӏэ и зэран къекӏыжынущ жиӏэура? И зэран къекӏыжыну. Аль-Хьэсэн аль-Басри жеӏэж а бегъымбарым алейхи ссалату уэсселам и и щхьэгъусэхэм я пэшхэм, я унэхэм сыщӏыхьати. Ар Уэсман и зэманра сыдэӏэбейти, унащхьэм, унащхьэ, пкӏэм сылъэӏэсщ, пкӏэм сылъэӏэсщ, жери. Умэри аджэмыкӏэ яхуитхыу щытат и и лъабжьэ щӏэтхэм, мис абыхэм ящыщ зы. Фи унэхэр лъагэу дэвмыщӏей, жери. Ар ауэдэу хъуу щытмэ, Фи кӏуэдыжыгъуэ къэфлъыхъуращ, жери. Лӏо абы къикӏыр. Фи кӏуэдыжыгъуэ къэфлъыхъуращ, жери. Ар ауэдэу хъумэ, мис мыр къэсащ, жиӏэура. Мис мыр къэсащ, жиӏэура. Хьэмэрэ Умэр езым я кӏуэдыжыгъуэ къигъэсынурат абыхэм. Ауэдэу къищӏэфынкӏэ хъунт аратэм. Тӏум хуэдэу къыбгурыӏуэ мэхъура? Хьузейфэ радиаллаху анху Сэлман аль-Фариси зыхуигъазэри зы унэ пхуэтщӏын жиӏащ жиӏэу. Зы унэ пхуэтщӏын. Сэ сщӏэрэ, унэ езым хуэфэщэжи имыӏэ, иӏэ къыщӏэкӏынтэкъым. Сэлманым арагъэнт къызыхихари. Сэлманыр къэпсалъэ лӏо пащтыхь сыпщӏынура жиӏащ. Пащтыхьу сыщӏэбгъэтӏысхьэнура абы жери. Хьэуэ, Ауэдэукъым зэрытщӏынур, атӏэ модэу мыхэм къыхэтщӏыкӏынущ жери, абы щыгъуэ щыӏа чыми нэгъуэщӏми абыхэм къыхэтщӏыкӏын. Укъэтэджмэ, уи щхьэр пкӏэм щӏэуэ, угъуэлъмэ, уи лъакъуэр блынхэм жьэхэуэ, жери. Мис ауэдэу пхуэтщӏынущ. Щыжиӏам, мыдэ мы си гум укъипсэлъыкӏам хуэдэщ, жиӏащ жиӏэу, ауэдэт сэри сызыхуейр. Цӏыхум и унэм и лъагагъыр ӏэблэ, ӏэблибл нэхърэ нэхъ лъагэ ищӏымэ, дауэдиз ар? Зы ӏэблэ дауэдиз сантиметр дапщэ зэрыхъу? А? Ауэдэ блы дапщэ зэрыхъуну? А? Ауэдиз хъуну? Нтӏэ абы къиубыдыр модрей и щхьэм къыщхьэщытри и гъусэра хъун. Абы нэхъ лъагэж ищӏу щытмэ, жи. Ауэдэу къыжраӏэ, мыр ауэ хъыбару жаӏэурэ Алыхьым ещӏэ, мы къызыхахыр, ауэ абы зыгуэрым къыхамыхыу жаӏэ. Ауэдэу лъагэу дрищӏеяуэ ялъагъуу щытмэ, жи. Уэ фасикъ нэхъ фасикъыж уздэкӏуэну дэнэ жаӏэ, жи абы щхьэ. Уздэкӏуэну дэнэ? Ар Ибн Аби Дунья щӏэныгъэлӏым и тхылъым иритхауэ щыт. Нтӏэ иджы дауэдэу зэрытщӏынум иджыту щыӏэ унэ сытхэм теухуауэ? Ауэдэу лъахъшэу пщӏыну хуейуэра, хьэмэрэ иумыгъэлеин хуейуэра? Дауэдэу къыбгурыӏуэн зэрыхуейр иджыту дэ ди псэукӏэ здынэсам? А? А? Иумыгъэлеинра, ику иту щытынра, зэ къекӏуэкӏым, ику иту къекӏуэкӏым, и щхьэ умыкӏуэнра? Ауэдэ а нэхъ къыбгурыӏуэн зэрыхуейр. Амырауэ, мыр зэхэпхыу кӏуэрэ, лъахъшабзэу Унэ пщӏырэ? А? Лӏо къэхъунур абы? А? Зегъэ зегъэпӏий жаӏэну ара? Зегъэпӏий жаӏэну а? Уи унэ лъахъшабзэ пэтрэ? А? Псом нэхъ лъахъшэ пэтрэ зегъэпӏий жаӏэну. Зыкъыхегъэпӏиикӏ жаӏэну. Абы жаӏэну имызакъуэу уэ уи гум ауэдэ гуэр илъу щытмэ, мис ара ӏуэху. Мис абыкӏэ зыкъыхэбгъэпӏиикӏыну ауэдэ мурад уиӏэу цӏыкӏу щытмэ, мис ар хъуну, ику иту къэпщтэн хуейуэра? Иджы а нэщэнэхэр щемызэгъым дей къагъэсэбэпу, зыхуэмыфащэм хуахьу щыт жыхуиӏэм и щапхъэ гуэр къэтхьын Алыхьым жиӏэу щытмэ. Мис а Мэхьди жыхуиӏэм теухуауэ. Аль-Мэхьди жиӏэм лӏо къикӏыр. Алыхьым гъуэгу захуэм триша, Алыхьым иузэщӏа жиӏэура псалъэр къикӏыр. Ауэ абы езым и цӏэ дыдэр сыт? Мухьэммэд ибн Абдулла. Дэ. Ар и цӏэр сэ си цӏэм хуэдэу, и адэцӏэри сэ си адэцӏэм хуэдэу жи, жиӏауэ щыӏэ, алейхи салату уассалам. Мэхьди теухуауэ хьэдис куэд къаӏуэтэж, щэм щӏигъу. Ауэ нэхъыбэр хьэдис пэжым, хьэдис зыбжанэ щыӏэура, зы-тӏу щы щыӏэура хьэдис пэжу Мэхьдим ехьэлӏауэ. Мыдрейхэр псорикӏи зыгуэр къагупсысауэ щыт е зыгуэр дэбгъуэну ауэдэу зэрыщытыр. Ауэ лъабжьэ иӏэ апхуэдэу мыхъуу щытми икӏи пэжуи къокӏуэ Мэхдир къыхэщ. Абы ехьэлӏауэ тхылъ щхьэхуэхэр зытха щыӏэ щӏэныгъэлӏ. Мис а Ас-Сахауи, Ас-Суютӏи, мис ахэм тхылъ щхьэхуэ ятхауэ щыӏэ. Ауэ мыр щыӏэххэкъым. Икӏи къежьэнукъым. Жызыӏэ гуэри щыӏэ щӏэныгъэлӏ. Абыхэм я щапхъэ Муджахид жери тафсир щӏэныгъэлӏ. Мис абы жиӏауэ, уеблэмэ Аль-Хьэсэн Аль-Басри ауэдэ гуэр къыбгъэдэкӏауэ, мыдкӏэ иджы нобэ псэуахэм псэуахэм ящыщу Мухьэммэд Рашид Рида жиӏэ. Мис абы икӏи ауэдэ гуэр жиӏауэ къыхощыж, ауэ Щыуагъэ яӏэщӏэкӏауэ ара апхуэдэ щӏэныгъэлӏхэм? Ар къызыхахар сыт абыхэм? Ар къызыхахар псом хуэмыдэу мис мы иужьрей щӏэныгъэлӏхэм къызыхахыр мис а езыгъэлей щыӏэ Мэхдим теухуауэ. Мис а егъэлеиныгъэм абыхэми нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ егъэлеиныгъэ къабгъэдигъэкӏащ жыпӏэ хъуну. Мэхдир Псом хуэмыдэжу шиитхэм нэхъ яӏэ, а псалъэр нэхъ къагъэсэбэп, Мэхди, Мэхди, Мэхди жаӏэу. Ауэ шиитхэм къазэрыгурыӏуэмрэ Ахьлу Суннэм къазэрыгурыӏуэмрэ зэхуэдэ. Ахьлу Суннэм Мэхдир къазэрыгурыӏуэр Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам и лъэпкъым щыщу, Къемэт махуэр щыблэгъам дей къежьэну, цӏыхур дунейм къызэрытехьэм хуэдэу къытехъуэну, адрейхэр зэрыпсэум хуэдэуи псэуну, сэ сщӏэрэ щыуагъэ гуэри бгъэдэлъынкӏэри хъуну, мыдрейхэм хуэдэуи сэ сщӏэрэ зыгуэрхэр зригъэзэхуэжыну, нэгъуэщӏыну, хуэныкъуэнкӏэри хъуну. Иужькӏэ Аллаху Тэхьэлам къыхуиухынурэ абы и щхьэусыгъуэкӏэ хъер куэд, фӏы куэд щилэжьыну мы дунейм. Муслъымэнхэри зы ищӏыну. Мис ауэдэу дэ къызэрыдгурыӏуэр, абы нэхъыбэ къыхэщым хьэдис. Ауэ зы хьэдиси щыӏэкъым, ар къежьэнущи, фежьэу фыщыс, абы фыпэплъэ, абы фежьэныр, абы фыпэплъэныр фи ибадэм щыщ, фи диным щыщ жиӏэу зыщӏыпӏэ деи къыщыхэщым. Ауэдэ щыӏэкъым. Икӏи Сэ сы-Мэхдищ жиӏэу зыгуэр утыкум къихьами икӏи егъэлеяуэ хуэсакъын хуей, абы щытмэ мыбы ехьэлӏауэ пцӏы куэд, куэдым яӏэщӏэкӏа икӏи зэрыпцӏыр къыщӏэщыжауэ ауэдэу щытщ, упӏащӏэ хъуну. Итӏанэ зы дин ӏуэхугъуи абы и къежьэным елъытауэ, епхауэ щыткъым. Псалъэм и хьэтыркӏэ, абы щхьэкӏэ жэмыхьэт нэмэз умыщӏыныр е джумыӏэ нэмэз умыщӏыныр е нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэ гуэр къэбгъэнэну ауэдэу щыткъым. Атӏэ гъащӏэр зэрекӏуэкӏым хуэдэу екӏуэкӏыну, щхьэж и лэжьыгъэр, и ӏуэхур ещӏэжу. Ауэ езыр къэунэхуу щытмэ, ӏуэхур зэрекӏуэкӏым хуэдэу екӏуэкӏыу, пэж дыдэу абы и ӏуэхур зэхэкӏыу щытмэ, ар зэрыарар икӏи цӏыхум къащӏэу щытмэ, яужь иувэну зэщыр абы и гупым хыхьэну. Ауэ шиитхэм нэгъуэщӏу ар къызэрыгурыӏуэр а Мэхдим и ӏуэхур. Шиитхэм я мэзхьэбыр, я акъидэр, я фӏэщхъуныгъэ псори мы Мэхдим тещӏыхьауэ пхужыӏэну. Апхуэдизкӏэ пкъыгъуэшхуэу хэтщ ар икӏи абы я диным, я дин зехьэкӏэм, я фӏэщхъуныгъэм. Япэ дыдэ а гупсысэр мис апхуэдэу зыгуэр къежьэн хуэдэу е зыгуэрым къигъэзэжын хуэдэу мис апхуэдэ гупсысэр адэ ипэӏуэкӏэ къежьауэ щыта, япэ дыдэ ар къыхэзылъхьауэ щытар икӏи Абдуллах ибн Сэбэ журту Йемен лъэныкъуэмкӏэ къикӏа диныр къащтащ жиӏэу цӏыху куэд щызыгъэуа. Мис абы япэ дыдэ къыхилъхьауэ щытар бегъымбар алейхи сэлату уэсселам ехьэлӏауэ дунейм ехыжа иужькӏэ къигъэзэжынущ абы жиӏауэ щыта. Къэтэджыжыну, Иса алейхи сэлам къигъэзэжыну, ар къытхыхьэжыну зи фӏэщ хъу муслъымэным абы нэхъ лъапӏэж Мухьэммэд саллаллаху алейхи уэсэлам къигъэзэжыну и фӏэщ мыхъумэ, ар хьэдэгъуэдахэщ, жиӏэт. Муслъымэным ауэдэ къыщӏригъэкӏун щыӏэкъым, жиӏэт. Ауэ абы фӏы игу илъу жиӏакъым ар, атӏэ Ар зыгуэрым лъабжьэ хуищӏынурат, зыхуищӏынур сыт жыпӏэу щытмэ. Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам къигъэзэжынущ. Жыпӏэу щытмэ, бегъымбарыгъэр и кӏэм нэсаӏым, иджырикӏи бегъымбар щыӏэфынущ жыпӏэ хуэдэура? Ара, щытмэ, пщэдей хуэдэм зыгуэр къожьэри, сэ сыбегъымбарщ, жеӏэ. Сэ бегъымбар алейхи сэлату уэсселам а дунейм ехыжара, сэ мис къэзгъэзэжащ, жиӏэу утыкум къихьэфыну. Мис абы лъабжьэ хуищӏурат жаӏэ. Ауэ ар дэ дыдейкӏэ, муслъымэным я дейкӏэ хэӏэбапӏэ зимыӏэ ӏуэхугъуэхэм ящыщщ а бегъымбарыгъэр и кӏэм зэрынэсар, дэ ди бегъымбар алейхи сэлату уэсселам иужькӏэ бегъымбар зэрыщымыӏэнур, ар цӏыкӏуми инми, щӏэныгъэншэми щӏэныгъэлӏми ящӏэ ӏуэхугъуэу щытщ. Къурӏэнми абы и ӏуэхур пыупщӏауэ къыщокӏуэ, езы дыдэми алейхи сэлату уэсселам сэ бегъымбару щыӏэм сарихъатымщ жиӏа. Ара? Хъатымыр сыт? Кӏэух е мыхъур. Мыхъури дэнэ дей зытрагъауэр? Тхыгъэм и кӏэм дей, ара? Тхыгъэм и кӏэм дей. Абы иужькӏэ зырикӏи щыӏэжынукъым, зыри ятхыжынукъым. Мис абы къыхэкӏыу, мис апхуэдэу бегъымбарыгъэ ар хуагъэфащэу хэт сыт жиӏами, муслъымэн щӏэныгъэлӏхэр зыжьэу зэдопсалъэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ а Къадияние жери. Зэхэфхакъым, Кадиянит жаӏэу, е Бахаит жаӏэу. Мис апхуэдэу мис мо Пакистан лъэныкъуэмкӏэ, Индие лъэныкъуэмкӏэ къежьэри иджысту я хэщӏапӏэр, я хэщӏапӏэ нэхъыщхьэр Израилра. Абы щыӏэщ, езыхэр муслъымэн хуэдэу, ауэ бегъымбар иджырикӏи щыӏэ хуэдэу, езыхэм яхэт хуэдэу, бегъымбарыгъэр имыуха хуэдэу, мис апхуэдэу апхуэдэ гупсысэ яӏэ. Ауэ ахэр утыкум къызэрихьу занщӏэу мы дунейм муслъымэну тетым зыжьэу здыжаӏа муслъымэнагъэм зыри зэрахуимыӏуэхур абыхэм. Аращи, абы и ӏуэхур зэхэкӏауэ щытщ муслъымэным и дежкӏэ. Ауэдэу сэ сыбегъымбарщ жиӏэу утыкум къихьэ, е акъылыр тэмэмӏыми, акъыл зи акъыл мытэмэмхэр дэнэ здагъэхъужыр? Щӏыпӏэ яшэрэ? Е цӏыху и акъылыр зэтетщ, ауэ цӏыхухэр къигъэпцӏэну хуейщи, абы япэщӏыкӏэ къыгурымыӏуа ӏуэхур зытетыр, мыращ си къуэш зэрыщытыр муслъымэнагъэм и ӏуэхури, жыбори бгъэдыболъхьэри, къыгурыӏуэмэ къыгурыӏуа, къыгурымыӏуэмэ унафэ тещӏэн хуейуэрэ сэ сщӏэрэ мес муслъымэн щӏыналъэхэм тращӏа зэуэду. Иджы абыхэм ар информацие хуэдэура иджыри къэс жытӏар. Иджы дэ абы къыхэтхыну дызыхуейр сыт? Иджыри къэс жытӏам. Къыхэтхыну дызыхуейр япэрауэ цӏыхухэм я ӏуэхур хьэлъэ щыхъуам и дей, хэкӏыпӏэ ӏуэхум имыӏэжу щалъагъум и дей, мис ауэдэу а гупсысэ къатокӏуэ, жаӏэ. Зыгуэр къакӏуэу, Алыхьым зыгуэр къигъакӏуэу, А ятелъ хьэлъэр псори зэуэ ящхьэщихыну, мис апхуэдэ гупсысэ яӏэ мэхъу, я ӏуэхур хьэлъэ щыхъуам и деж. Аращ я шиитхэм я дей а гупсысэр нэхъыбэу къыщӏекӏуэкӏыр икӏи. Абы щытмэ, шиитхэр игъащӏэми мащӏэу мыдрей куэдым яхэсу къекӏуэкӏа. Ахьлу суннэ уал джэмаара къэралри псори зыӏыгъыу щытар. Мыхьэр мащӏэу щӏыпӏэ дей къуэсу, къуэту мис ауэдэу къекӏуэкӏауэра. Мис абы папщӏэ мы гупсысэр хуабжьу яхэлът а Махьди гупсысэр. Ауэ зы цӏыху гуэр къакӏуэу, къахыхьэу мыдрейхэр псори икӏи лъэныкъуэ ирагъэзынущ. Ауэ Ахьлу суннэ уал джэмаами мис ауэдэу я ӏуэхур гугъу щыхъуа Зэман, зэманым и пычыгъуэ гуэрми, мис апхуэдэ гупсысэр къатекӏуэу щӏидза. Псалъэм и хьэтыркӏэ къыхэдгъэщауэ щыта, мис а Испанием муслъымэнхэр къыщрахужам щыгъуэ, абдей леишхуэ къащытехьам щыгъуэ, мыуэдэу Махьди Къежьэнурэ мы лей къыттехьэр щхьэщихынущ, жаӏэу. Мис абы щыгъуэ а гупсысэ къекӏуэкӏыу щыта. Мыдэ ди щӏыналъэми апхуэдэ гупсысэ яӏауэ къыхагъэщыж тхыдэтххэм, мис а Мансур, Мансур зыхужаӏэр щыщымыӏэжым къигъэзэжынущ абы, къэтэджыжыну, къытхыхьэжынущ, жаӏэу мис апхуэдэ гупсысэ яӏэу щытауэ. Мокӏэ курдхэми Игъащӏэм я ӏуэхур дэ дэмыкӏыу ауэдэу зэрыщытыр икӏи абыхэм я Хьэсэн ибн Алий жари мис ауэдэ гуэрым пэплъу мис ауэдэу щыт, ауэдэ гупсысэ яӏэ. Ар къызыхэкӏыр мис апхуэдэу я ӏуэхур зыгуэрым пащӏа. Ауэ а ӏуэху зыгуэрым пащӏа езыхэм яхузэфӏэхыну, яхузэфӏэхыну ауэдэ къару ябгъэдэлъ. Ябгъэдэлъми, мис апхуэдэу цӏыху гуэрым пащӏэ. Мис мыр къэкӏуэнурэ, мис абы псори зэфӏигъэкӏыну, мис абы псори дигъэкӏынущ, жаӏэу. Ауэ нэхъ пэжтэри, губзыгъагъэтэри, ауэдэу зыгуэрым пумыщӏэнра ӏуэху. Атӏэ пхузэфӏэкӏыр, пхухэлъхьэр ӏуэхум хэплъхьэу, пхухэгъэщӏыр хэбгъэщӏу, мис апхуэдэу екӏуэкӏын хуейуэра. Итӏанэ мис апхуэдэу зыгуэр къакӏуэу псори зэтес ищӏыжынущ жызыӏэ цӏыхухэм ар щхьэусыгъуэ зыхуащӏыжри я лъакъуэ щӏэгъэжауэ щыс. Дэ мы къекӏуэкӏым зыри тхухэлъхьэнукъым, дэ мыуэдиз лейм зыри тхухэщӏыхьынукъым, жарикӏи щхьэусыгъуэ ар зыхуащӏыж. Щхьэусыгъуэ зыхуащӏыжрикӏи лейр нэхъри нэхъ хьэлъэ мэхъу, нэхъ ин мэхъу. Итӏанэ ауэдэ гупсысэ зиӏэр нэхъыбэу Псори зэуэ яхъуэжыну, псори занщӏэу яхъуэжыну щӏэхъуэпсхьэрэ егъэхъуэжыкӏэм, зегъэхъуэжыкӏэм сэ сщӏэрэ нобэ зы тӏэкӏу, пщэдей зы тӏэкӏу, нобэ зы лъэбакъуэ, пщэдей зы лъэбакъуэ жиӏэу, мис ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ яӏэкъым абыхэм, ауэдэ гупсысэкӏэ яӏэкъым. Атӏэ, зэщӏищта ӏейм, гуэныхьым, фӏейм псори зэщӏищтащи, мис ар зэуэ Алыхьым тримыхыжу щытмэ, мы дунейм текӏыжыну, мащӏэу абы зыри пхухэщӏыхьынукъым, жаӏэу. Къапщтэмэ, Аллаху Тэхьэлам хузэфӏэмыкӏын зыри щыӏэкъым, ара и къарур сытми пэлъэщыну, сыт исми лъэӏэсыну, ауэ Алыхьым ауэдэу иухакъым мы дунейр. Атӏэ зы ӏуэхур адрей ӏуэхум щхьэусыгъуэ хуищӏауэ щытщ, мыр фщӏэм, мыр къывэхъулӏэну, мыдрейр фщӏэм, мыдрей къывэхъулӏэнущ, жиӏэу. Ара зэрыщытыр? Итӏанэ гъэщӏэгъуэныращи, езыхьэр псэууэ. Езыхьэр иджырикӏи дунейм тету я нэгу щӏэкӏыну, зрагъэлъагъуну хуей мис а псори зы, псоми зызэрихъуэжыр. Амырауэ сэ сщӏэрэ нобэ зы жыг хисэу, а жыгыр сэ сщӏэрэ жьы къепщэми, уэс къытесэми, нэгъуэщӏ гуэр абы зэран хуэхъуми, мис ахэр псори ӏуигъэкӏуэту а жыгыр къигъэхъуну, езыми сэ сщӏэрэ мыкӏэ езым къыщӏэхъуэ бынхэми, къыбгъэдэтхэми, мис ар къагъэхъуну, къагъэкӏыну, ауэдэ гупсысэ яӏэкъым, атӏэ хьэзыру жыгыр занщӏэу къыпыкӏыу зэрыхуейр. Итӏанэ гу зылъытапхъэращи, лэжьыгъэ гуэр, ӏуэху гуэрым пэрытхэр, зы хъер гуэр ящӏэу утыкум итхэр, цӏыху ирагъаджэми, е езыхьэр еджэми, Е сэ сщӏэрэ зыгуэрым сэбэп дыхуэхъун, зыгуэрым и ӏуэху дэдгъэкӏынщ жаӏэу, мис апхуэдэу ауэдэ гупсысэм кърихуэкӏхэм мыр я Махьди жыхуиӏэр ауэдэу абы тепсэлъыхькъым ахэр. Зыгуэркӏэ абы тепсэлъыхь хъуми, къокӏуэ Алыхьым жиӏэм къэсмэ, дэрикӏи а хъерым дыхиубыдэнщ, жари абдеж щеух. Аращи, абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр ӏуэхуншэхэра? Зыри зыщӏэну хуэмейхэра мыуэдэ гупсысэм иубыдым? Ауэдэу езыхэми зыри ящӏэну хуейм, мо зыщӏэхэм икӏи утыкум итхэми а фэ фщӏэм зыри къикӏым, а фэ фщӏэм зыри хилъхьэнукъым мы къекӏуэкӏым. Жари икӏи абыхэми я лъэр щӏаудыну хэтщ. Зы къуэш гуэрым ди дыдэм къыщыхъуауэ жиӏэж ар, хадэм зыгуэр хисэу зыгуэрхэр къыӏухьати. Сыт пщӏэр, жари, мыра хадэм хызосэ, е кӏэртӏоф, е нэгъуэщӏ. Щыжаӏэм, уей, кӏэртӏоф хэмысэгъуэ иджыпсту жиӏащ. ӏуэхур нэхъ хьэлъэ, е сэ сщӏэ жыг хэсэгъуэ, иджыпсту нэгъуэщӏ дызэлэжьын хуейр икӏи нэхъапэ, абы нэхъапэ гуэри щыӏэ. Абы нэхъапэ жыхуиӏэр икӏи абы зыри хищӏыхь, икӏи зыщӏыпӏи хунэгъэсынукъым, икӏи нэгъуэщӏынукъым. Итӏанэ япэм а гупсысэ гупсысэм кърихуэкӏыу щытар шиитхэрауэ щытмэ. Нобэ иджыпсту абы а гупсысэм кърихуэкӏыр суннитхэра. Шиитхэр иджыри къэскӏэ дэ ауэдэу а гупсысэр яӏа. Мис ауэдэу я ӏуэхур зэрыдэмыкӏым щхьа. Иджысту суннитхэм я ӏуэхур нэхъ дэкӏми, мыбы зыкърата мы гупсысэм. Ауэ шиитхэр а гупсысэм я ӏуэхур зэрыдимыгъэкӏыр къагурыӏуэри, нэгъуэщӏ зыгуэру ӏуэхум бгъэдыхьэри я ӏуэхур дэкӏауэра. Иджы суннитхэм зэгъэдзэкӏа хъуа я ӏуэхур. Мобыхэм здаухам де мыбыхэм щӏадзэну хуей. Итӏанэ къыхэгъэщыпхъэр ӏуэху ӏуэхугъуэм динкӏэ лъабжьэ гуэр иӏэми, къэмыгупсысауэ, сэ сщӏэмэ нэгъуэщӏу, лъабжьэ гуэр иӏэ пэтрэ а лъабжьэ зиӏэм лей гуэр епхьэлӏэу щытмэ, егъэлеиныгъэ хэплъхьэу щытмэ, диным щымыщыж мэхъу ар. Алыхьми къыпхуидэну, Пейгъэмбар алейхи сэлату уэсселам къыпхуидэну. Мис мыри ар дыдэра. Мис а шиитхэм а Мэхдим и ӏуэхур ауэдизкӏэ абы тепсэлъыхьурэ сыт исми лъабжьэ хуащӏа, я дин зехьэкӏэм и лъабжьэ. Мис а унафэщӏ, а унафэщӏыр щыӏэн хуей, а унафэщӏыр щымыӏэу зыри тщӏэ хъуну, джумыӏэ едгъэкӏуэкӏ хъуну. Сэ сщӏэ цӏыхухэм фӏы гуэр фщӏэ, мыр фымыщӏэ жытӏэу дахэт хъунукъым, жаӏэу. Абы пащӏа псори икӏи. Ари зыпащӏар Алий радиаллаху анху къыхэкӏыжахэрэ, Алий и бынхэрэ. Уеблэмэ ауэдизкӏэ топсэлъыхь ахэр абы я тхылъхэм тӏэкӏу къызэӏуфу феджэу щытмэ, мы дунейр къыщӏагъэщӏар икӏи мы дунейр щӏыщыӏэр икӏи ахэрауэ къыпщагъэхъу. Алий, Алий и бын абы къалъхужа. Мис ар къызыхэкӏар а егъэлеиныгъэрэ. Мыкӏи езыгъэлейуэ а Мэхдир мобыхэм я егъэлеиныгъэм къып ирихужьэри нэгъуэщӏ зыгуэрым щыӏыххэкъым жызыӏа щыӏэ. Ауэ зы цӏыхум иригъэлеям уэри щӏебгъэлеин щыӏэкъым, атӏэ икум иту укъэнэн хуей. Сыт иӏыс ӏуэхугъуэм теи ара зэрыщытыр? Псалъэм и хьэтыркӏэ Алыхьым ущышынэн жиӏэр. Ар диным хэт лъабжьэшхуи щыт, ауэ а шынагъэр абы егъэлеиныгъэ хэплъхьэу щытмэ. Алыхьым щышынэн жиӏэр егъэлеиныгъэ хэплъхьэу щытмэ, лӏо узыхуишэнур абы. Узыхуишэнум мис а хъэуариджхэм, хъариджит жыхуиӏэм я гупсысэкӏэм ухуишэну. Ар мис ауэдэу абы егъэлеиныгъэ халъхьэри, дауэдэу а зыхуэкӏуам зэрыхуэкӏуар. А шынагъэр дауэдэу, шынагъэм дауэдэу ар къызэрыхэкӏар. Сытыт абыхэм жаӏэр? Гуэныхь къэзыхьа диным йокӏ жаӏэр, джаур мэхъу. Ане цӏыхур Алыхьым щымышыну дауэдэу гуэныхь къызэрихьынур? Алыхьым щымышыну гуэныхь къихьауэ щытмэ, абы Алыхьыр и фӏэщ мыхъура? И фӏэщ хъутэмэ, къихьынутэкъым абы гуэныхь жаӏэу, мис ауэдэ гуэрура абы зыхуэкӏуар? Абы хуэкӏуэри цӏыхум джаур фӏэпща иужькӏэ зыхуейр пщӏэну ухуит хъуауэра? Ара? Мыкӏэ зыкъэбгъазэу щытмэ, ауэдиз абы илъмэ, гуэныхьми цӏыхур диным иришкъым, жызыӏэу абы егъэлеиныгъэ хэзылъхьа щыӏэ. Псом нэхъапэр уи гум илъра, псом нэхъапэр фӏэщхъуныгъэра, жаӏэурэ, ирагъэлейурэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ фӏэрагъэша. Абыхэм сыт зэреджэр? Мурджиит жыхуаӏэхэра. Е сэ сщӏэрэ псалъэм и хьэтыркӏэ Алыхьым лъагъуныгъэ хуиӏэныр, Алыхьыр фӏыуэ плъагъун жыхуиӏэм, абы егъэлеиныгъэ хэплъхьэмэ, сыт абы узыхуишэнур? Мис а дэ чристэнхэм я гупсысэкӏэм ещхь хъункӏэ хъун, ахэращ зи бзэгум телъыр, а лъагъуныгъэ, лъагъуныгъэ, лъагъуныгъэ жаӏэу. Дэри ди диным хэтщ а лъагъуныгъэр, ауэ абыхэм зэрырагъэлейм хуэдэу а лъагъуныгъэм псори хуагъэкӏуэж. Иужь дыдэм де къыхэдгъэщыну дызыхуейр мис ауэдэу зыгуэрым дежи дыщымысу, ди щхьэ къэдмыгъэпцӏэжу иджысту тхуэщӏэну щыӏэ зыгуэр дыкъыхуреджэу, алейхи сэлату уэсселам. Сыт ар? Щыӏэ хьэдис илъэсищэ къэскӏэ Аллаху Тэхьэлам ӏуммэтым я диныр къахуэзгъэщӏэрэщӏэжын къахигъэкӏынущ жи. Ха муджэддид жаӏэу, муджэддид къагъэщӏэрэщӏэжын жыхуиӏэр. Мис ар щыӏэ. Мис абы ар щыӏа, иджыри щыӏэну, иджыстуи щыӏэ абы а гупсысэ. Абы упэплъэн хуейкъым. Ар иджыпсту утыкум илъ щыӏа псалъэм и хьэтыркӏэ мес хэт муджэддиду ябжу щытахэр япэм? Хэт нэхъ зи цӏэ къыхэщу фщӏэр? Хьэуэ япэм. А? Нэхъ ипэӏуэкӏэ Имам аш-Шафии муджэддиду жаӏэу щыта цӏыхухэм я диныр къигъэщӏэрэщӏэжащ. Хэт иджыри Умар ибн Абдул-Азиз муджэддидкӏэ еджэу щыта. Мис апхуэдэу цӏэ куэд къыхощыж. Нобикӏи арази, ауэ тэдждид жыхуиӏэр, къэгъэщӏэрэщӏэжын жыхуиӏэр мы хьэдисым къызэрыхэщыр ар къэзгъэщӏэрэщӏэжын жерикӏи зы цӏыху цӏыхуитӏ жиӏэм абы. Куэдей къеубыд абы. Дэтхэнэ зыми хэлэжьыхьын хуейуэра а диным и къэгъэщӏэрэщӏэжыным. Диныр къэгъэщӏэрэщӏэжын жыхуиӏэр ящыгъупщэжар ягу къэгъэкӏыжын, я ящӏэри нэгъуэщӏ зыгуэру ябгъэдэплъхьэн, нэхъ дихьэхыу, нэхъ дишэхыу. Мис апхуэдэу узэлэжьын хуейуэ лъэныкъуэ ӏэджи иӏэ мы диным, щӏэныгъэ теухуауэ, ибадэ теухуауэ, сэ сщӏэрэ диным къыхэкӏым мыдрей дуней ӏуэхухэм теухуауэ лъэныкъуэ ӏэджи иӏэ. Мис ахэр псори зы цӏыху закъуэм худэшыну щыткъым. Атӏэ псоми, мащӏэми куэдми зыгуэр хащӏыхьын хуейуэра. Мис а гупсысэм зрихыу щытмэ, ӏуэхур нэхъ кӏуэтэну. Зы хьэдисым цӏыхухэр тету щытмэ, модрей зыгуэр къэкӏуэну, зыгуэр къэунэхуну жыпӏэу уежьэу абы ущымысу.